Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Ayah baru si Ondel-Ondel. Teman-teman, alhamdulillah channel Kalibrio Explorer udah pengen 100.000 subscriber loh. Kira-kira Jamilo mau bagi-bagi apa ya buat para pencinta ondel-ondel yang udah pantengin di channel? Ilok Jamilo kagak mau kasih apa-apa nih. Apa roti buaya kini bagiin, kue dongkal, kue cucur, combro, misro, apa aja dah. Ya udah teman-teman langsung aja nih ke videonya nih. Ada ondel-ondel yang ngudak maling ikan asin. Segala maling ikan asin aja dipakai di udak nih teman-teman. Langsung aja videonya nih. Teman-teman, pas bener dah ada ondel-ondel nih di Gang Senggol. Nyok, kita suruh joget nyok. Oh yes, Tuh. Daddy. Asik dah. Po, kemari po, kita joget po. Po. Ih, ayo dicuekin po. Woi. Po. Abang manggil Ayah. Sorry bang, Ayah lagi buru-buru. Buru-buru ngapa sih po? Ayah lagi nguber maling. Ini aduh ya Allah, maaf ya bang ya. Maling apaan po? Oh no, ikan asin Ayah yang lagi dijemur bang, digondol sama maling. Ilok apa ada yang mau nyolong ikan asin? Makanya po, kalau jemur ikan asin dihangerin biar kagak digondol kucing. Untung Ayah kagak ikut ngudak tuh maling. Aduh, ada-ada aja tuh si empok segala maling ikan asin diudak. Udah ikhlasin aja nggak apa-apa po.